jala. Kha naisik lai sinjak ta o buino borok rok sanani. Hello. O, Mamita ni ma da wngkha? O, ang Isirin masi. O miya chwrai school thangmaliya, hwnkhe ba bok sajagwi nai. Hwnkhe pora rok tamo rw kisa rohor da mano hwnwi ta. O number o no. O chajiya rok tangdi do. Maya mankha nono mang jala ma rw ang le. O number o no. Obo buphani number si. Obo WhatsApp tongo naila, ya ri rohordi. Aw, aw, do ako. Narwkha do hwnkhe. O ma, nwng sabno call khaisa? Ni, niko, Mamita ni bumano. Rohorna da hwnsa? Rohorna bo. Khata se naidi phapa ni baba office thai sin swkang swina nangani. Tam khata? Oi, pailai bo nang abo ha? Naisim kok samo khnamani. Tun da office no phone da delay tongkha. Ei ko, 5 minute late tongkha, tun da di. Chwraini pora kisa swina rwgwna ta, tongo di. Tam chwraini pora sai tongkhe. Nwng o 1-2 minute rwgwi swbini bai ko, already 5 minute late nokha. Hodi tubri tamo lama tongkhe. Hai, nwng buphuru office ni phainai, ang khe buphuru pora swinai se bwsani. Yana khwna se ko class test wng tongkha bongni. Are ang office ni phai sargo swidi, turi late nokha phone. Ai tam bwsani bai kisa phano wansuk liya da. Are wansuk jak, ang khe late tong diba sar choli hinjak khe. Nwng horo phaikha hwnkhe buphuru ang khe pora swinai, bukhu bokhe porinai sa. Yana khwna phunga khe se porikha wng tongkha. Hwnkhe ang tabuk mobile twnwi office thangsinai ta. Salsa sulsa ba nwng ba phone talai yan tongma bwle, tamo bo chwla sikla rok hai bo se bisi phone bai kang mantiya. Are, office thangkhe koto staff ni call phaiya, koto officer ni call phaio. Ang phone char bai office thang hwno, ha? Phone nangwa. Hwnkhe phone thaisa pai rwimani tam pai rwya hino nwng khe? Sanjwk bwle rwi mantiya, kwlak bo mantiya, phone bai bo kang mantiya. Ang tak tamno bwsano por rwnai sa. Ang le, ai hi, hi, nardi. O phone tini simni nini wngkha. Ang o iPhone paina mwchao. Nwng bai ang wara wara khe tai nok nongkhor maliya. Office thana hwnkha khe. Tini horni 12ta sang twi sok pai nogo. Samni number call khai nwng. Ano khus khai nai gana. Aw, rang tongma ba iPhone painani. Sari ko pai nwng nai di nogo dati. Ama, babu kubui no pai tubu na iPhone? Ni ba pai ma nwng iPhone rok no bum pe khaya khai. Thani khata sna hari phapat. Pora swinani. O mama, yang hai gela. Obo tam rok rohoka chapter, bo chapter ni khe sai se malang li yang. Obo khat, obo tam swikha, bo se le abole. Hai de. Hey, ta khna kana? Kan no. Ang pacheng no chwrai na phina nai hwn lasa. Ayang bwrwi ni digini. Tini hai hwnwi khna bo. Phone khainai la khe. Tini da buphuru. Tini sin khna bo a. Tam bo kaijak nai kaijak. Hai hwn khna bole. Jora wngkha ba, boyos wngkha ba. Salsa salsa ma kaijak nai te. Phone khainai de ako. Khainai nwng no, tam swngna to amtwi rokno. Boila hakhe phano torai torai lai thangmaio. Sino paila ta mangnai. Nokni borok bo kusu bo saliya. Somoi tangjak bai baksa hai wng tongkha le ani bo bwkhanai lok song logwi tesa khituma se lai thangnai kha. Nok borok bo ma bo song kun bo saliya kaina kok rok bo. Sino paila ta mangnai. Nwng kaijak no samung tongo khe nogo sai nai ta. Abo sini hin ta sadi, nini kok sadi nwng. Are sana pala bo mwkhang bai sana ni. Salo charai na sa kamai kwrwi. Sal hai kolok kolok hai ma. Tam hwnwi le sarwkna hwno nijina ma babu no. O, kana khora kombor sama kai tongba nwng kaham kwrwng ta wanai tongba. Haini ma kaijak no sini khe tongdi. Osot, matha kharap. Ani bagwi se tago khe ba. Ani bwskango le mwkhango dak se malai rwna bo tamjak ba. Mwtai mwtai se phar tang muchung se wa. Not sat nodi se tero nodi wa par khai hono muchung se o. Ma, nwng osole osot, nwng rang laisuka. Bwrwi mene sini mwtai rwno se tero nodi par khai hono ne. Nwng pora paisuka mwtai rwno sapon ma rw nwng. Ulo khe laso khe ma ma kaijak la khe nwng ma kharap. Osot. Hai mwtai rwno ani sago khaija. Kobor suluk. Bikhum phupur da khe kaijak nene. Phui! Nor bai tongwi nang ma kaijak yonggo. Hu, pajeng kha bai khe ekta kami kwrwi bakha ta khe bai khe chwrai sina phina hai halung tong khala sa bwrwi digine. Ho ma. Ang khe tak nono bo chwrai nai phin nang china. Tamo bwrwi hini bung khna ba sulung lung kha ba. Facebook rogo da nuk. Nwng ba sabla sa. Chwng kwtham rang puisa khaya sak kaijak ya hwnwi. Bwkha nini emang nukmani business kotor kotor khaina hwnwi uansukmani. Are business khaina hwn bai simi diba, puji khe nangya diba. No kwnwi no bo twi nai khe le ang bo. Bokhorok bo kwbangma business plan idea tong ta ani bo tong bwle burung burung no. Norok chwla tabuk tamo. O masa se kaijak naio hwnwi nwng suru se bai khe bo kaijak nai, bo kaijak nang khe nwng ma kaijak sinai a kok da. Kok kok. Chwng se kaijak khe bo khe borok ma kaijak na sa. Tamo khe kaijak nai hwn ta kalbar bai khe kok ulo polo sai phirok rok bai sa. Hai khe ba thang thang sai ri sita. Ma, tamo borso tong hai cha. Tama se ler ba, sobo de kena le. Sap sa, nong sap sa, ha? Noro headline Tripura ni sa tong lai khe le noro. Ano se naina phai wng khe ba, ang bo nogo tongna nang bwlasa. Norok kisa phano uansuk ya da. Bo norok bomo hai borok no. Asuk de. Ai, tamo asuk de. Asuk de hima bai ya le. Omo hai khe norok bai khe kok salai ba. Are khna o kha ba, chwrai nai phaina hai nai hwnwi. Hingkhe ang bai khe sopoi tong phaio no. Ang chwrai se naina phaio khe ba ang nogo swngna nang le. Hingkhe tamo a phaina hwnma rok kiphil thangbai khe. Thwr! First phai ang khe bai khe kiphil thana hwno. Tamno para rawai khai tong kha. Eke, o bwrwi ni digini le sa mana khai haya wng. Ang le ma saya, ano le dustar de. Tam noro o kong kok sasa, ha? Ang kaijak ma khna, ang kaijak ma khna. Are khna o, bui samane. No tamo kri kri na, am twi khe ta noro, amo hai khe dus besa. Are bun kho khna ka ba. Dini chwrai lai phinya nai hwnwi. Taro aswk jol jakha ba. Ang kaijak ya, hingke tam noro obo hai khe dus ber ba. Para tabo awai wng tong khna. Are, chwng kwnwi se sai tongnai bwle. Ang ka se kaijak, hingke sabo naiphinai ano. Ha? Nwma da naiphinai ano? Are, nwng tam bo kok tisi sa. Are. Hey, kai! Bo tam bo kok tisi sa hwno. Nora ang kok bar nda rwya sare. Are, nong na ang oro nong kalbar ni kok sana bagwi de ring, na khe business bagwi. Hwnkhe nang so solikha, ulo pandar tangwi twi ya hinwi ta hindi. Nor khe tamo ang kok salaiba. Tamni se kok sai nini ang kunu theka nang yari. Nini bwrwi sri ruk liya. Ntai ang khna phai hino. Ono samono khna. Ga ang bai khna phai chara. Ei, amma se baro. Baro nono bwrwi nang hai ni khna oi. Mwtai mwtai ripik na hwn tongkha. Sa mwtai. Bwrwi luk, lusa. Ei, ta khe. Ei, nwng borok lusa nukha. Tamni nwng kaisa hal hal chang khe, bo se, bono se nai phim, nwng ba tamni tension hwnna swng khe. Are kok srwjak khe ba. Sai tongkha, phui pur, phur pur da kaijak nai, tam tam hwnwi. Kok srwjak khe ba. Nwng kaijak bujak nini ang ba bung sai di, tam hwnwi sai tong ba ro huda, nang nung ya. Dan kok khna kha de. Nino business hwnmani sagra de. Bono side o rio de. Bono ta khop de. Asuk de. Rio de. Tamni ang kha bathroom khwsa. Ha. Sa de. Ke bajang kha. Kwchang kwchang asuk bai khe sawano. Asuk la. Ang bo tong khe ang khaya. Norok bokhorok asuk gani. Sade da, sade. Asuk la ba. Norok khenyo kok, kwrwi kok banglaio. Dra. O dra. Sabo. Tamo. O basi ko dar no. Kuai ni kok samani nok kwrwi jo bo. O, office thangla sa bo ba. Tamo kuai da paina phai. Iko sawong ke ba. Akon boro phunuk di ta. Biko ano ba kun saya bla sa bo ba. Bwswk painai ba norok. Nong no loss khaya bazar don rwnai, 25 taka rwnai. Phunuk di boro hwna akon. Siya kuya bahai khe rohorna swlang hwnwi. Olo phai khe kutukjak nang nini dara bai. Aha, nwng dara phone kai swngna ba kon? Phone da twlang ba nini dara, phone nogo kwlangjak. Khwna rogo phaina phai khe wngya diba? Bazar dor kasa se phalna khe phal hodi. Olo khwna khe dam kom ni hanwi uko salai tong laio. Olo khe teibo kom wngya nong a koi sogon laso khe. Akon twlangna hwnkhe ba 30 taka phan rwdi, olo khe ang kutukjak tongnai si. Aha, basi nwng tang kok bujiya tongkha ba aswk, khali 28 taka ri nwng. Nijera nijera, nwng bo sabo ang bo sabo. Biyang akon phungna ba mal. Akon, nono phungna kulang ulang hwnjak tongphai khe nini dara bai. Naina hu, ai nai karo, rungjak, bosta naila. Tam basai 6 bosor da? Iko rang ri kelangano. Bosta pois ye khe rom kha do. 28 taka doro no ri kelangano. He, he. Tamni abo sui sainai abo urman ro. O ma, te 24 kg mang se. Ang to 25 kg urman romwi rwkha, iko 28 taka romwi rwkha. Jara bai. Lab thwngjagano, tong, tong, tubi ang phai tongo hi. Nong no le. Phai tongo, tongo, tubi ang bisi, are kono. Dara, dara, hamjagwi tongo nwng, kobo. Hamjagwi simi phai tongo, tong, tong, tubi. Borok no sida bachai kwlai hwnwi simi. Bwsa bwsani kwlang tha wngkha. Borok bai bachai kwlai hwnwi sengla bai hai se thangbai si wano. O ma, mai cha bai ya ko bai thudi ma ba khunda nai tong na. Thadi, thudi, ni bor jorani. Nai khe na ta kisa phone. Sarike pori ang nani. Pori o sapsa. Pori simung nai di nono. Pori puru ga ga thona mujak di nani bo. Ni bak ke kutuk jang nai siang thani thudi. Thona mujak ya. Ati kok ne tang thani. Turi phone kulang dang kisa nai. Ang amtwi kok khna yang jak kheno nong no. Tam nai hwnwi tamo bo koili kaila ta amtwi rok da swrwng nani nwng. Ye. Borok amtwi khai khe rang man pho. Sabo koili kaili kheno sanai rong rang ri tong mani. YouTube rok ri ta. O koili kaili sama rong da bui rang rw nani. Abo bahai khe rang sok paisa. Ta nai de turuk than thudi. Tuano. Thudi hingka hingka hingke. Ai nang nung amtwi rok no. Amtwi rok no ta swrwng di ta nai di. Iko. Iko sajwk da kok khne, thudi man tu, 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 iko. Kisa sinai bele. Thudi ni ba phaikhe ulo kutuk jak nai se ang. Nang bai, jana no. Bwsai, bini rok no lab lasi gajak liya bwrwi. Haikhe hai bo kono hai kole kole wng tong bai ta. Amo rok chwrai rok no khe kun swrwngya da tong bai no. Uda rok sai loro. Khoro susu yakung kak jak tang mo. Ha. Ta oro no kwai. Kwai bostu tam bek mik se. O, yang se. Tamo. Oi. Phai ya. Tamo. Ua gadi ni kwai bek mik sa. Nwng no kono sana blasa kwai tamo phalna hinwi na me tlang thangkha ta. Sabno. Nwng sabno kwai nai phidi di sa hwnba. Ang sabno sabo kwai nai phidi hwnwi. Nwng no loss kwrwi no kok sajak hwnba lasa nai phidi hinwi nai. Phai si siri buini hai kutuk tong sai. Tlang thapai khe ta miya o phaiwi nai. Wana ma singja. Bo buro chimi kwai rok paithani tongkha bo. Bwswng dor khe rokha bono abo? Bosta bwswng dor khe rokha? Bosta o 25 kg khe rompho. 31 taka khe kwlang thang bwle. Hwnkhe tang nwng ani miya saya sa. Semano se 30 taka khe ror tongle kg o. Bai khe abo takle 28 taka thangkha. Takle tepse bare kwlai bwla sa. Nukha de. Hai hwnwi ang rohoya hwnwi tongmani. Rohorna muchungya wngwi nai. Nwng bai salaijak hwnwi hai tam tam saui twlangwi thango hwnkha ba soi bosta ni dam. I, kwlang thangkha ta rang ba rang. Phone khai tabuk nani a kwai kiphil bai thadi. Bini morji daro. An mani phalang ani chachana la, bini sada. Phone khai de, hai ta morbo mala mala bai to. Nwng phone khlai ma bwle tama hat. Phone nai de kithani. Mo borok buyo khna ma kuye mani. Che. Achiri chiri, ai bokor kum. Kok sadi. Ei, tum de. O chwrai rok haino buino thokina rwngbai mani. Yang kha ano sao, nwng bai salajak hwnwi nai. A hai hwnwi rohoya hwn tongmani. Nono taisa ano se koi mani phana. Hello. Loss kwrwi nwng miya kwai terang mani nogo phirwi phida nogo. Tangwi tungwi ya. Sabo dor choi nwng hai khe ana go nok ni kwai hai khe phatsa tang tha. Tunir phai tang bisino. Hwnkhe nwng bejal tong ang bai. Tonka. Dara. Sari ta bomte. O, kok obo se dara. O taklaini kuai rok khata khaka. Abo se sana phaimani. Tamsa norok bo kuai bepari wng thangkhai da? Tai tang khainani dara. Nahar naimani kun japo nukjakliya hwnkhe ba. Obono simi nukgo hwnkhe ba. Khlai naigra kha ta. Khangma to khake. Boro miya loss kwrwi se ang kwrwi sani. Par se phaitan thangkha bwle. Keji 38 teka se rwphu. Koi tongkha 40, koi tongkha 28. 28. 40 teka cholo haide tabuk. Abono semano 30 teka, taklai 28 teka, amo ang gor je tongni da. Bwswk loss wngkha nwng hisab da khainai se dara. Ha, 5 bosta, 6 bosta khe ba kusu loss no bwle. Keji 28 teka khe ba aro onek rang khai bwle. O bosta nile tu suba. Ul mane se a bosta thaisa 25 keji romwi tang thaka. Ek kam khaidi dara. O malno phirogwi nahadi. Chwng 40 taka ri paini tongo dara. Hai, chwng tongle 40 taka chwng painai. Norok 40 taka rwnai? Ha, rwnai. Tai kisa kok kha bose. Bo chwngno oro tabuk phai nuk phai kangkha. Bo chwngno, chwngno nono tabuk chukli sugu hwnwi phano bo uansuk nai. Sopai kangkha chwngno phone khai di. Ha. Chwng phaina phaiano. Kok saja. Do, acha. Yo, sopai khe phone khai chwngno sahor ta do, dara. Tapok di. Chwng thangkha. Ang mal soi kol khain do. Koi 40, koi 28. Moha birat loss thang lang bo. Ang kol pudai no rogo. Aswk no la. Aswk no. Bini dara hol da. O moya lo, ang se bisi rate rwnai, malangan tai nwng. Norok mal phalong phalong bai khe taisa ani khe phirok na phi. 40 taka khe phal phunukgo na. Nong ang tei system norok musi ma thaya na di. O moya lo, ang se bisi rate rwnai, je mang la taisa, ono phone khai ma ringane. Emno 30 taka khe phalna na keji o, takla 28 taka, boro nai, nai, nai de, norok ono phone ma khaya khe, ang tei kun kok saya nong no. 40 taka khe phal phunukgo na. Norok musi ma the, musi. Bepar kwtal hodrop sa thongnai tongni bo. Ei, mui tong nungkha thangdi. Ba than nango. Sui nai me de nang khe tamo o ano mo. Nung pun sumam lamba. Oi, he, kok sadi he, phone hai nini. Ha? Sade kok. Sabo? Sai nai jaba nang sabo. Hello. Ei, Pacheng. Ei, mangla paisi di. Oi ko loss kri phiro phaikha. Bwswk dorkar na ba? Hai tei tam salai tongsa norok agin phungo se 40 taka an sai thing thangkha ha. Ha? Hai, tamo ko norok phungo se 40 taka an kana tak bor 20 taka ta market down abo. Srapsa bai jasuk hai komok thang. Abo to sini samung ya bwle. Chwngbo buino taisa phalna nango hwnkhe to nwng abo bazar ni rate se ta kom wng thang hwnkhe tabo chwng khaya bwle. Ha, tamo ko norok 40 taka na se ang loss kwrwi noroni 28 taka ni phirok nar phainale. Ha, hwnkhe ba loss kwrwi rwmani sakla sa ang tei a taka le ma khamo. Hingke bon ridi. Chwng bab kun khai tongya bwle dara. Tamo twma market abo srapsa bai aswk 20 taka komok thang abo, 40 taka ni 20 taka abo tamo. Abo tiya le dara. Chwng bo tei khoroksa no phalna nango. Hingke bazar to nwng abo thik kwrwi. Hingke tabo oro dor komwi thangkha hingke to chwng bike ni noro chwng tak 40 khe naphai mano ba. Acha nwng aswk kok bangma sai. Loss kwrwi no oro bwswk khe rw, bono rwi ridi. Chwng abo kun tai kok banglaino thangna nangliya. Nwng bini oro 28 khe rw hwnkhe ba 28 khe rwi ridi. Are. Mana phine 40 taka. Bole borno 40 taka, iko rwnai si, loss kwrwi thok iko. Phirok no khamani. Na phine ang semiya. Ton khasung kok. Tani na phut phai lai lai di. Phai lai. Mas ma khaini bo. Bwswk jora twi bo nai gana. Mo pasem. Phai glak kable. Chwrai rok tang hai. E, chwrai chwrai kheba se khe bino thokna tongo sile. Mo taisa call khema nai kenai. Ei, nwng na phanya na phaya? Are, 20 taka bai khe na bai. Tamni kong sakhe, nwng ba 40 taka sakha le phungo. Amtwi khe ba hago loss kwrwi ni rwma kha bwle 38 taka. Na phaidi. E, tamo call kat kharse bo. Are, tam kat kharsa. Switch off khai paisi bwla sa. Ngor salle. Mtwi rokno nokla kapheno gogono wachil bag na rojaliya do. Chwrai ro. Sabai kok sai tong sabai. Tamo golo golo abo saisung no. Are, o, pacheng song phaio. Kuya tong supaio. Ngaka ba. O, loss kwrwi rojak sa ta. 38 taka kg o. Hwnkhe boro ko kg 40 taka rwnai sao. Hwnkhe ba loss kwrwi no rohormani phirogwi borokno rosinai 40 taka hinwi. Eko male wansugwi phirogna hapi male. Tahole 20 taka thwina poi ko phungo se. Srap to haisi ko. Hwnkhe loss kwrwi no taisa rohornai nai tei rohormai diba kuaino. Amdike bono bon marok sini bola 38 taka rwi tongkha. 40 taka rwnani saya ko phirok ki pemala hai. Bai khe semono 30 taka bai kasuk taklai bai asuk rate kom. Olo to naidi talang ya han tong no kok bang saya bo bo. O da ang call khaigena kok to saya suk. Ma kong bachai khuda. Oi, ma wi mungkal khudi. Ha, ne. Mama to. Hwnkhe tamo tongsa? Hey, tini biyang thangna ba? Tini Mandai thanglaiya na. Jompui himman ke? O, abo mal kwbang ya da, gari sikon bai bike masa. Gari abo maya sa wngla, kotor nai ma thanai abo. Hai ke? Ai sa saka. Hello. Bor soi kene? Oh, khana munu khubla. Bwkha tamno hai manai nwng na phaisidi. Dara tabuk le 25 taka ni bisle ri mangalakha. Abono upore tei kai mangalakha. Ang ani gari baran thwisuka. Tamo ko, 38 taka kheno matrang jak blase. Tam tak 25 taka rok sai tongkha bono. Abo suru chang phaini si muchung ya ta nok taise kok banglai da bachai tei phirona phaijak no amo bo chinta ani. 38 taka na phaidi, kok ta bang daswk. O, nwng bo bwkha rok uko jak nai kini se ang nono no rohor naio. Loss ko loss ne. Khairokna nangliya dara norok ano. Nong mo tamo abo phalo waisa phirokna haru waisa bihik khe bo phalo bwsai khe bihik khe bo phalo bwsai khe bo phirokna haru. Abo nong a manwi twlangma gari bhara simi 3500 bai tongkha. Do, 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 ako phaidi, phaidi, 25, 25 tara phai, tara khabai. Ang mana kharo khajago. Do, kondra, ang tai on jaga se gari horano. Malwi hode, ang phirok twi nono rang kwla hangan ta. Thangan gari. Tongkha dar hari. Akon. Loss, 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 oh, mendra. Mas haya dio bak khaini, te boro yok na botai. Tago 25 taka manni no, 25 din nang bo, ang ya phao. Hei, atwi ya. Kwtal kwtal bebsa ongkhorma bai khe nwng khe amtwi rok khlainani. Nwng khe tang bo khe tang ani khaisa no. Are ulo ko swng se manani nwng abo se khaidi bo khe amtwi. Thwngjak se maya, ang. Rwi si kwlak kha bo rang soho bo khe tang tei phirok rw bo.